ukuba boyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke bazalwane sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele nikuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa ke, ndihamba nalo mkhulu. Bawoma sibulise koomama, ootata, ubhuti nakoosisi nakuye wonke umntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Igama lam ke ndingu-Anelo Kamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke ide ibe lela xesha lethu lokugoduka. Ewe ke bawo, masikhawuleze ke bazalwane sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu ezulwini, yise inkosi yethu enguYesu Kristu ekutshoneni kwelanga. Thixo wethu unamandla, siza phambi kobuso bakho Thixo ngokuzithoba, siza phambi kobuso bakho Thixo nemibulelo, kananjalo Thixo siza phambi kobuso bakho nezicelo. Thixo wethu unamandla, usigcinile Thixo wethu ingcwele kwiveki yonkana Thixo wethu kwade kwaleli thuba. Thixo wethu unamandla, ngako oko Thixo wethu oyingcwele sithi Nkosi, enkosi ngokusigcina kwakho Thixo wethu, ngoba Thixo siyazi into yokuba kungenceba yakho Thixo wethu unamandla, ngoba thina ukungakhathali kwethu nokwenza kwethu Thixo wethu kungasifaka engxakini side sizibone sesingekho apha Thixo wethu oyingcwele, kodwa wena ngenceba yakho manisikhusela ngamanye amaxesha Thixo wethu unamandla, side singayiqondi naxa usikhusela Thixo wethu unamandla, sizibone siphumela ngapha kwezinto ebesicinga ziyingozi Thixo wethu unamandla. Loo nto ngamanye amathuba Thixo wethu ngenxa yokunqaba kombulelo kwethu Thixo wethu oyingcwele, side sicinge sithi abantu abanamandla Thixo wethu onamandla, side sicinge Thixo kukwenza kwethu Thixo wethu oyingcwele, kodwa namhlanje Thixo wethu oyingcwele siza phambi kobuso bakho Thixo sisithi siyazi Thixo into yokuba xa siphuma Thixo kwiingcingongo esidibana nazo kuba kungenceba yakho Thixo wethu namandla, usingawo amandla ethu. Ewe Thixo, thina sinawo amaqhinga, kodwa Thixo ngamaqhinga akho Thixo wethu asikhuphe engxakini Thixo wethu oyingcwele, ngoba awethu amaqhinga Thixo wethu asifake engxakini. Ngamanye amaxesha sibotshelelwa side sibanjwe Thixo wethu ngenxa yokucinga into yokuba sinamaqhinga kakhulu, kunjalo nje sikwazi ukugqitha ngapha kwabanye abantu Thixo wethu oyingcwele, kodwa wena xa kungenele wena Thixo wethu oyingcwele sizibona siphuncuka ngoba sicinga sibanjiwe Thixo wethu. Yiloo nto sisiza Thixo wethu sisithi siza phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele, siza nemibulelo Thixo wethu oyingcwele, kodwa ke Thixo sele kunjalo Thixo wethu unamandla, ekuhambeni kweveki Thixo wethu kukho abanye bethu Thixo izinto ezingahambanga kakuhle Thixo wethu oyingcwele. Thixo wethu unamandla, kukho phakathi kwethu abantliziyo zityumkileyo Thixo wethu unamandla, kukho phakathi kwethu abashiywe zizihlobo Thixo wethu unamandla, kukho abaphelelwe yimisebenzi Thixo wethu oyingcwele, kukho Thixo abazama imisebenzi abangayifumaniyo Thixo wethu oyingcwele. Thixo wethu unamandla, kukho abazali Thixo abafeyilelwe ngabantwana esikolweni Thixo wethu oyingcwele, ngoko Thixo wethu unamandla akukuhlanga kwamanye amakhaya Thixo wethu. Yiloo nto ke Thixo sisithi siza phambi kobuso bakho nezicelo Thixo wethu onamandla, okuba Thixo uveze indlela, ngoba Thixo nguThixo oveza indlela. Wena sele sicinga into yokuba thina zivalekile indlela, kukho ukuphuma. Yiloo nto ke Thixo sisithi siza phambi kobuso bakho sisiza nezicelo Thixo wethu oyingcwele, ngoba ngaphandle kwakho Thixo wethu asinakuphuma kwezi ngxaki esikuzo Thixo wethu oyingcwele. Sikuthembile ke Thixo into ebozaba nguThixo wethu, nakaloku nje Thixo xa sivula le nkonzo Thixo wethu siza kubeka ilizwi lakho Thixo wethu oyingcwele, sikucela
ube kunye nathi Thixo wethu namandla. Sicela ke Thixo into yokuba usondele kungakasana apha ekuqaleni kwethu Thixo wethu, kwenzele konke sikwenzayo Thixo kube kungenxa yokuduma kwakho Thixo wethu oyingcwele, ingabi kukubetha kolwimi lwethu Thixo wethu onengcwele, ngoba kusenokonzakala thina Thixo ngokusebenzisa ubuciko bethu, kusenonzakala nenkitha yabantu Thixo wethu esimameleyo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo yiloo nto sisithi xa sisiza apha Thixo wethu sicela ukwehla thina kunyuke wena Thixo wethu, sicela ukuzithoba thina Thixo wethu, ibe nguwe ongentla Thixo wethu oyingcwele, ngoba ukuzigwagwisa kwethu Thixo wethu kuyayichitha yonke into ebesizama ukuyakha ke Thixo. Sikuthembile ke uyakuhlala uMthixo wethu ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Bawo wethu osezulwini, mani uyaqala usijoyina xa sifika ke kwisigaba sethu sokuba sicela umnikelo. Loo nto ayithi ke khawuleza ubaleke, sicela nje umnikelo. Ukuba ke ungumntu ongekanikeli, umnikelo wethu kukuba ucofe usubscribe, okuba nje ucofe usubscribe ngumnikelo wethu lowo. Kodwa ke ukuba ke ungumntu oliregular okanye umntu oselilungu lale cawa yethu yabantu abangacawiyo, ithi loo nto usubscribe umnikelo wakho ke oshiyekileyo kumane ucofa nje
ulike ngoba icacile into yoba wena uyakholwa ile nkonzo. Sicela ke ucofe ulike. Wakugqiba kucofa ulike ungalibali into yokuba ucofe i-notification bell, wakugqiba ukucofa yona ucofe ushare. Uze uthi ke xa uhamba kwezaa ndawo zithandwa nguwe, ezaa ndawo uhamba kuzo wena ngexesha lakho, xa kuye kwancokolwa ngento enecawa phakathi, uzuthi icawa yabantu abangacawiyo iyadlala rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Ibhexeshwa ke ngumna uSihle Bonani. Ngamanye amathuba ke ndimane ndihamba nalo mkhonzi uAnele wakamnguni. Sizawuya ke ngoku emazwini. Amazwi ke bawo abantu mabasilinde ndawoni. Bawo siyacela ukuthi abantu basilinde kule ncwadi yokubhalwa ugqirha uLuka, isahluko sesiyaseshumi ne ivesi yokuqala. Abantu sicela basilinde kule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uLuka chapter 10 ivesi yokuqala nevesi ke ezilandelayo, emveni ke kwale ingoma. Ewe dada.
ke ilizwi lethu namhlanje libhaliwe kwivangeli ngokubhalwa nguLuka ngesahluko seshumi kwivesi yokuqala kuyokutsho kwivesi yesixhenxe ukuthunywa nokubuya kwabangamashumi asixhenxe. Luka chapter 10 verse 1 to 7. Ukuthunywa nokubuya kwabangamashumi asixhenxe. Ke kaloku emveni kwezi zinto inkosi yabalula yamisela abanye kanjalo bemashumi asixhenxe yabathuma ngababini phambi kobuso bayo kuyo yonke imizi nendawo ebiza kuya kuzo yona. Yayisithi ngoko kubo, ukuvuna okunene kuninzi, kodwa bona abasebenzi bambalwa. Khungani ngoko enkosini yokuvuna, ikhuphe abasebenzi baye ekuvuneni kwayo. Hambani, niyabona mna ndinithuma njengemvana phakathi kweengcuka. Musani ukuphatha ingxowa yamali nangxowa yamphako nazimbadada, ningabulisi mntu endleleni. Nendlu enisukuba ningene kuyo yithini kuqala, uxolo malube kule ndlu. Ukuba angaba ulapho owoxolo, uxolo lwenu lohlala phezu kwakhe. Ukuba ke akunjalo, lobuyela kwakuni. Hlalani ke kuloo ndlu nisidla, nisela izinto abanazo, kuba umsebenzi ufanele umvuzo. Musani ukuphuma ningena zindlwini. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo nguYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngoku baba. Ze ningaphathi ngxowa yamali nangxowa yamphako nazihlangu, ze ningalityaziswa imibuliso endleleni. Nguvesi 4 kule ncwadi bekufundwe kuyo, Tata. kule ibhalwa uGqirha uLuka. Kuthunywa ke apha nokuba ke bayi-70 okanye bayi-72, kodwa kuthunywa abantu apha, ngabantu ababini okanye okay, mandiyibeke ngesilungu ke, ngee-pairs. 2 by 2. 2 by 2 kuthunywa abantu beyokulungiselela uKristu. Athi ifika babe beyityalile imbewu. Nkosi yam. Njengabantu ke abathunywayo, Ewe tata. kuyafuneka banikwe imiqathango yendlela, Ewe tata. banikwe nezinto kufuneka baziqaphele apha endleleni. Nkosi yam. Bayiphathisiwe injongo yolu hambo, Nkosi yam. kodwa njongo nganye inomcelimngeni wayo. Nkosi yam. Kodwa ke njengamntu ke owazi kuqala kunathi, okanye njengamntu obaleka phambili Ewe tata. kunathi, senazo nezisombululo zale micelimngeni. Ude athi bana isivuno sininzi. Nkosi yam. Athi xa iphinde thetha athi, hambani ndiyanithuma njengamatakane ezingcukeni. Into ecaca ukuthi iingcuka ezi ziza kufuna ukuqwenga Ewe tata. amatakane, kodwa sithunyiwe okanye bathunyiwe aba bazalwane. Nkosi yam. Athi ke ngoku kwaba bantu, ze ningaphathi mali okanye ngxowa yamali nangxowa yamphako. Nkosi yam. Ndibawela ke sincoko lapho ukuba kwindlela lena esiyihambayo kufuneka sithembe ukunikezwa nguKristu izinto esizidingayo, ukuze ingalahleki into esiyiphathisiweyo, ukuze singalahlekani nemishini yobuKristu esiyiphathisiweyo. Nkosi yam. Kufuneka ingqondo yethu, imizimba yethu ingagxili kwizinto eziphathekayo Nkosi yam. nezibonakalayo. Sibaleke sijonge apho asithuma khona. Nkosi yam. Ngoba singafiki singabantu endleleni okanye
apho siya khona sithi xa sidibana nezinto apha endleleni okanye sakulamba Nkosi yam. endleleni, sikhangele ezipokothweni sibheke ezivenkileni siyokuthenga, suke loo nto besiyibekelwe nguThixo kufike ingekho ngoba mzuzwana namzuzwana ubalulekile. Yile nto athi amaKristu xa evuma ingoma uzungangxami, uzungaphumli uKristu ndini endleleni, ngoba ayayiqonda ukuthi apha endleleni kufuneka uhambe ufocusile okanye ingqondo yakho ilapho uthunywe khona, ngoba ziyathanda ukulahleka izinto zikaKristu. Nkosi yam. Ngoba ngamanye amathuba siza kuthi sihlale endleleni, Ewe tata. siqala umphako, silibale mhlawumbi emveni bana sidlile umphako Nkosi yam. silale endleleni, silibala lapho besithunywe khona. Bantwana bahle bethu, okanye ithi lento besiyixelelwe isuke ibaleke ezingqondweni zethu. Ewe bawo. Sihluthi ngoku ingqondo icinga efuna ukucinga. Ewe tata. Bantwana bahle bedinga athi ke ngoku xa igqibezela apha ze ningalityaziswa. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga imibuliso endleleni. Bantwana bahle bedinga ingangathi uYesu apha uthi bantwana bahle bedinga ze singahambi, bantwana bahle bedinga sihamba, mhlawumbe akathi uYesu ze singabulisi kodwa uthi ze singahambi, bantwana bahle bedinga silityaziswa imibuliso. Ngoba imibuliso yethu thina apha endleleni ngulona uthi bantwana bahle bedinga ndiphilile qha ngaphandle kwento ethile. Bantwana bahle bedinga ukuthetha kuzale okunye ukuthetha. Bantwana bahle bedinga ubone, bantwana bahle bedinga umhlawumbi ube ngangathi ungumtshakazi elityaziswe zindaba endleleni. Bantwana bahle bedinga ungakwazi ukufika ebantwini uthi bana uxolo lwenkosi malibe nani, ngoba ufike umhlawumbi bantwana bahle bedinga sebenze izinto ebekungafanelanga ukuthi bazenze, wena ulityaziswe imibuliso apha endleleni. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi bantwana bahle bedinga nembadada okanye izihlangu ezi bantwana bahle bedinga zinayo into eziyenzayo apha kuthi endleleni. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi xa sifika phayana kule ndawo siya kuyo okanye kule ndawo sithunywe kuyo asizukwazi ukuthi bantwana bahle bedinga xa sifikile sikwazi ukuthi xa singamkelwa kulaa ndawo sifika kuyo, sifike apho xa siphuma kuloo dolophu singamkelwanga kuyo sikwazi ukuvuthulula iinyawo zethu. Bantwana bahle bedinga ngoba mhlawumbi uthulu eli lizokube lihleli ezihlangwini. Bantwana bahle bedinga kodwa yonke into ezanya ukuxhotyiswa apha bantwana bahle bedinga ze singakwanye, bantwana bahle bedinga ze sihlale sifowukhasi endleleni esihambayo maxesha wonke, ngoba izinto ziphathekayo bantwana bahle bedinga okanye izinto sikholose ngazo ezibonakalayo neziphathekayo ziyathanda ukuma phambili bantwana bahle bedinga kwentsebenzo kaThixo. Bantwana bahle bedinga sibonakale, bantwana bahle bedinga sibusa zona endleleni, sibonakale singaboni ukuthi uThixo uyakwazi ukuprovida endleleni. Okanye into ebona okanye efundiswa phaya yilena ithi zesingathembeli kwizinto ezibonakalayo. Bantwana bedinga sakulamba endleleni nguye ozokwazi ukuthi asinike ukudla. Bantwana bedinga yile nto athi bana umhlawumbi bana sifikile endlini enoxolo sanika ukudla besidla apho, ngoba uyakwazi ukuprovida uThixo alungise indlela apho ungekho ungakwazi okanye apho ungenathemba khona akulungiselele indlela, ngoba izinto
izidingo zethu zaziwa nguye. Balahle bedinga xa ibekeke uYesu emishini yakhe engqondweni nasenhliziyweni yakho. Balahle bedinga soze uswele nto. Balahle bedinga soze udinge nto. Balahle bedinga uzomane uYesu eveza icebo. Balahle bedinga nalapho umhlambi ngamanye amaxesha uzibona ingathi awudingi into, asuke uYesu akunike nakasana lento uyidingayo endleleni. Bedinga ngoba abantu umhlambi bakhona abantu abasebalungisile ngaphambili abazokuthi bebe nalo uqolo bakunike lento ikufaneleyo. Bedinga kodwa wena uzuhlale ujonge phambili uzingise. Bedinga ingalahleki injongo kaThixo kuba uphithikiziswa zizinto ezingenamsebenzi apha endleleni. Bedinga uphithikiziswa umhlambi imali yakho, uphithikiziswa umhlambi ngumphako wakho. Bedinga umhlambi bedinga uphithikiziswa imibuliso. Bedinga apha endleleni ufuna ukuhamba uhelekeka yonke into elapha endleleni, uhrewula yonke imimoya elapha endleleni. Bedinga kodwa sixelela ukuthi masihambe sijonge phambili. Nkosi yami. Ze ningaphathi mphako, Ngaphathi umphako wamali. Ningaphathi imphako apha endleleni ngoba ezi zinto zinayo into yokusilibazisa apha endleleni. Umhlambi singafiki kwi-destiny zethu okanye kwi-destination zethu. Banana bahle bedinga sihamba apha endleleni, siphumla apha endleleni, sihamba apha endleleni. Banana bahle bedinga sithenga izinto. Banana bahle bedinga ukuphumla oku ewe kulungile. Banana bahle bedinga kodwa ukuphumla ngamanye amathuba kuyakwazi ukuthi kuyenze indlela ibe ngathi inde nangona imfutshane. Banana bahle bedinga uthi wena uthatha amandla okuthi bedinga uqhubekeke nendlela kodwa usuke ngamanye amathuba uzibone sowungakwazi ukuphakama. Bedinga ngoba bedinga umhlambi uthe wohlala endleleni. Bedinga abo wavuka uphakama waphakama unemikhinqi. Bedinga ngoba ukuphumla kunayo loo nto uthi wena uphumlile kanti uzisela ukudinwa okungaphaya. Bedinga kodwa loo nto isixelela ukuthi sesingahambe siphumle endleleni, sesingahambe silityaziswa naye yonke into ngoba uhambo lukhule sijongene nayo. Ngaba uThixo weziko, uThixo wembeko angasikelela ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen.
Eke bawo, bawo. yayisithi ngoko kubo ukuvuna okunene kuninzi kodwa bona abasebenzi bambalwa. Kungani ngoko enkosini ikhuphe abasebenzi baye ekuvuneni kwayo? Hambani, niyabona mna ndinithuma njengemvana phakathi kweengcuka. Musani ukuphatha ngxowa yamali nangxowa yamphako nazimbadada, ningabulisi mntu endleleni. Fundeka ngolu hlobo ke kule yam iversion. Kweyakho ifundeka ngalaa ndlela obuyifunde ngayo, kodwa ndiyaqiniseka into yokuba into eyithethayo mhlawumbi yinto encakasana. Le ithethayo. Lalani emqokozweni. Nkosi yam. Ningaphumi kwi-mission eniyithunyiweyo, ngoba zininzi iziphazamiso ezizawuvela. Ukuvuna okunene kuninzi kodwa abasebenzi bambalwa. Kuzaba ngathi bawumnguni umsebenzi awenzeki ngenxa yokuba abasebenzi bambalwa. Ngoku le nto ingangathi ithetha nabasebenzi. Kufuneke nazi ke bazalwane into yokuba umsebenzi kaThixo wona umninzi kodwa nina bazalwane nibambalwa. Ngoko ithi loo nto ningayekeleli umxakatho endleleni ngoba abasebenzi bambalwa. Ingangathi bawo xa isivuno sikhona, ukuba umsebenzi awenziwo kuzawukhula ukhula. Ingangathi ke ukhula lona lumosha kwa isivuno esi kumela sivuniwe. Ngoko abasebenzi bebambalwa kufuneke bahleli nje bagadana nokhula kule ndawo bangekafiki kuyo ukwenzele isivuno esi singamoshakali. Ngoko loo nto ithi umsebenzi umninzi kodwa abasebenzi bambalwa. Ithi loo nto bazalwane masizicenge abona abantu abawaziyo okanye abantu abasemsebenzini mabazicenge, ngoba umsebenzi wona kumele uqhubekile. Ngoku ubonayo into yokuba istaff siyashota kodwa umsebenzi kumele uqhubekile, ngoba wena uba uye wayekelela ithi loo nto isivuno sizawuba sininzi ngakumbi kodwa abasebenzi bazawuphinda bashote ngawe. Ngoko ingaba umsebenzi owuthunyiweyo ufuna umoshakale ngenxa yakho kusini na? Ngoko ithi bazalwane, apha endleleni zikhona izinto ezisebenzela into yokuba isivuno sona masimoshakale. Zikhona ezo nto, kunjalo nje zidizayinwe kwalapha endleleni into yokuba njengoba ucinga wena into yokuba kumele uvune apha endleleni, kukho izinto into yokuba isivuno esi okanye umsebenzi lo wakho mawumoshakale. Bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje zininzi izinto ezibangela umsebenzi umoshakale. Uzawucinga into yokuba uyalungisa kanti uncedisa ukhula, into yokuba makumoshakale isivuno. Ngoko ithi loo nto mhlawumbi eyaloo nto ubuyithetha bawumnguni kokuba ungalibali okanye uze ungabhidiswa zizinto ezininzi apha endleleni. Amehlo akho mawathi ntsho emsebenzini ngoba umsebenzi wona kumele uphumelele. Kakade oyena mntu ekumele uyamsebenzela kakade nguThixo. Ngoku into yokuba umsebenzi wakho mawumoshakale ngenxa yokuba wena ujonga yonke into elapha endleleni. Bantwana abahle bakaThixo, loo nto idale into yokuba uthi xa ufike ekugqibeleni, uthi xa ujonga ayikho into oyenzileyo. Nkosi yam.
Ngoko bazalwane, ithi loo nto zisihlale sijongile apho sithunywe khona, singajongi yonke into le, ngoba uThixo uthi xa ndimamele apha abantu othunywe kubo uzababona. Akudingeki into yokuba ujonge izinto ezininzi, abantu othunywe kubo baza kuzivelela. Wena fika uchaze le nto ekumele uyayichaza, uxolo malube nani, abantu boxolo baza kuzivelela. Ungenzi ubunewunewu okuba abantu mabazisondelele. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ingangathi uba uMnguni xa usiza nomphako abantu bonke bazaba noxolo noba bengenalo, kuba bevuza izincwe berhalela lo mphako uphetheyo. Bantwana bahle bakaThixo, yiloo nto esithi uYesu khokelisa uxolo ngaphambili. Abantu abangenalo bazazisukela ecaleni, kodwa abantu boxolo bona baza kuzizela. Ngoko gada izinto ozenzayo, kuba ucinga into yokuba umsebenzi uzenzela lula. Nangathi uthi uYesu apha kuyingozi ukwenza umsebenzi lula, kuba usithi ucenga abantu basondele kuwe. Kungenzeka into yokuba usondeza ezingcuka ziza kuqwenga ekubeni wena uyimvana, uthi ndinithuma njengemvana phakathi kwengcuka. Ngoko wena ubuqhewuqhewu nobunewunewu obenzayo, kuba ucinga into yokuba ufuna abantu bakumamele, kuza kuphathela ingcuka loo nto. Endaweni yokuba isivuno sikhule kakuhle, kuske kungabikho nomsebenzi, ziqwenge wena zakugqiba uqwenga wena, ziqwenge nalo msebenzi. Abantu ebekumela bafumane isivuno bangasifumani konke, ngoba wena uye wafuna ukuzenza qhele, wafuna ukuzenza mhle phakathi kwabantu, walibala ngomsebenzi. Ngoko loo nto ibangele umsebenzi kaThixo ungayindawo. Ningaphathi mphako, ningaphathi ngxowa yamali. Bantwana bahle bakaThixo, ingabi ngathi uba uMnguni uye emzini yolobola. Bantwana bahle bakaThixo, ufike uphethe imvulamlomo, ngoba abo bantu bazawufika bawuvula umlomo ngenxa yokuba bathanda le nto uyiphetheyo, ibe kanti abekho kuyo yonke le nto uyithethayo. Uzibone sowuphakathi into yokuba ndizifake kubuhlobo burongo ngenxa yokuba ufike waphatha izinto ezinzima okanye ezibukeka kakuhle kakhulu. Abantu abajonge ubuntu bakho, bajonge izinto uziphetheyo ngaphakathi emendweni. Abantu bengona into yokuba ezi femeli bekumela zidibene ibe ziintlaba zahlukane ngenxa yokuba abantu bakhokelise umphako. Igade into oyisondeza emntwini. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi eyona nto ibalulekileyo kuqala ngomsebenzi, ezinye izinto zizawuza emveni koko. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uzawucinga into yokuba ubize abantu abangabo, kanti aba bantu basondela kwezi zinto uziphetheyo. Nangokuba uMnguni bangapha abantu ebebenetshomi ezininzi ngokuya bebenemali, kanti ezitshomi zabo azikho kule nto. Athi umntu akubethwa lilizwe, abantu babhekele phakude ngoba umphako okanye ingxowa yemali ayisekho. Kanti abona bantu abaziwayo ngabantu mhlawumbi okhule nabo okanye abantu ohambe nabo ebunzimeni, abantu mhlawumbi ofike wathi uxolo malube kule ndlu. Aba bantu balandela uxolo, zaze ke ngoku amaqithiqithi oxolo ezamveni koko bangona bawafumanayo nabo. Ngoko ithi masizigade izinto esizikhokelisayo phambi kokuba kwenziwe umsebenzi. Ungamoshakala umsebenzi ngenxa yokuba uhoye izinto ezingangathi zintle ebantwini. Mhlawumbi kwaUMnguni, mhlawumbi neenkonzo ezi akumelanga zibe ntle kakhulu, ngoba abantu ingangathi ngoku umntu uye enkonzweni ngenxa yokuba intle kunaleya bendikhuliswe yiyo ekhaya. Bantwana bahle bakaThixo, umntu athi awufika ngaphakathi afike kubolile okanye abantu bakhona bengcolile besilwa ngobu buhle bale cawa. Bantwana bahle bakaThixo, kanti abantu ababizwe ngelizwi likaThixo ngabantu abava ilizwi likaThixo bebengona basondelayo.
Ngoko ze silumkele bazalwane ukubiza abantu sibabize ngemali, sithi sibabizele emsebenzini kaThixo. Abo bantu senokwenzeka into yokuba bazele imali, bazele ubuhle obu babonise bona kuqala, ubukumkani bukaThixo abazani nabo. Ngoko ze nilale emqokozweni bantwana bahle bakaThixo, ze ningayiyekeli umxakatho endleleni ngokuba umsebenzi kaThixo wona kumele wenzekile. Mhlawumbi abanye abantu bathanda nokuba bathandwe ngabantu, athi umuntu ethunyiwe amane esima endleleni ebulisa umabani. Abantu athi umuntu ethunyiwe ama endleleni abuliswe ngomnye, litshone ilanga abumsebenzi ebewuthunyiwe engawenzanga. Ngoko yile nto mhlawumbi esithi uYesu ningabulisi mntu. Mhlawumbi abantu singababulisa xa sesibuyile kule ndawo esiyithunyiweyo. Mhlawumbi singabacacisela nakakuhle into yokuba kakade bendingayiboni nokuyibona isandla sakho ngoba bendijonge kule ndawo ebendijonge kuwe. Ungabhekabheki kanti usenomsebenzi ekumele uwenze. NgoYesu Kristu ngoku nangunaphakade. Amen. Hayibo.
ndiyabathuma Mhm. ngababini. Nkosi yami. Bawo, injongo okanye imission yayinye, Ewe tata. ukuthi yisani uxolo kwaba bantu, Nkosi yami. nakulisa ixolo kwaba bantu, nakwamkelwa uxolo kwaba bantu, nibaphilise ke ngoku. Ewe tata. Kodwa qala yisani uxolo. Idolophu divide by low number. Ungulo umntu wayenomsebenzi wakhe, Ewe tata. okanye wayenedolophu wayibekele yona. Yakula dolophu, wena yakula dolophu, wena yakula dolophu. Kodwa Awuphumi tata. uhamba wedwa. Khona lo mntu uhamba Kunye naye. naye. Mhlawumbi izinto ezingaqatshelwa ngubonani, Mungu ukhona Uzoziqaphela. for uziqaphela. Mhlawumbi Nkosi yami. xa uMungu nefuna ukutyhafa, Ewe tata. bonani ukhona for ukuthi hayi fundini sikafiki ngoku, sibheke phambili. Nkosi yami. UMnguni xa efuna ukuyilibala into ibithethiwe, khona ubonani ukumkhumbuza ukubana hayi bekuthiwe kaloku, kwenzela ukuthi injongo kaThixo Nkosi yami. ingalibaleki apha endleleni. Akekho ke omkhulu kunomnye kwaba bantu. Ewe tata. Ngoba sinayo le mistake, sithi sihamba kunye apha Nkosi yami. Abantwana abahle bedinga ndizibone ingangathi ndifuna ukuba mkhulu. Ewe tata. Abantwana abahle bedinga nento mhlawumbi kuyacaca ukuthi okanye sizalwe asalingana apha Ewe tata. kodwa kuyacaca ukuthi abantwana abahle bedinga injongo lena xa inye, ukungalingani, ii-background zethu ezingafaniyo sizibeke ecaleni. Abantwana abahle bedinga kodwa sijonge injongo lena siyithunyiweyo. Nkosi yami. Abantwana abahle bedinga xa sihamba ke sibabini, sihamba sithandazisana apha endleleni. Ewe tata. Abantwana abahle bedinga sihamba sikhuthazana apha endleleni. Abantwana abahle bedinga kodwa xa sifika apha sifike sithi uxolo lenkosi, abantwana abahle bedinga malihlale phezu kwale ndlu. Ewe tata. Ayikho ke enye into esiyithunyiweyo. Ewe, Nkosi Abantwana yami. abahle bedinga ingazisanga uxolo. Abantwana abahle bedinga asoze ke kubekho iklatshi apha endleleni. Abantwana abahle Bawo. bedinga asoze sikwazi ukuklatshana noteam A, noteam B, Ewe noteam C. tata. Abantwana abahle bedinga ngoba uyayazi ukuthi wena uthunywe kule dolophu. Ewe, Abantwana abahle bawo. bedinga umhlawumbi, abantwana abahle bedinga sixabana sizinkonzo njena. Abantwana abahle bedinga umhlawumbi bexabana nje abafundisi bade bangabulisani. Omnye tata. ufuna ukunyathela entsimini yomnye, Ewe, nomnye Nkosi yami. ufuna ukunyathela entsimini yomnye. Kanti sithunywe, abantwana abahle bedinga, omnye uthunywe kulaa ndawo, nangoku sesifikile kule ndawo sithunywe kuye. Uthi uYesu ze ningahambi, okanye xa namkelwe kule ndlu ze nithi xa nifikile Ewe, Nkosi yami. ningaphumeli niye kwenye indlu. Ewe, tata. Abantwana abahle bedinga ngoba umhlawumbi bakhona abanye abantu abapha kulaa ndlu abafuneke bemkele kulaa ndlu. Abantwana abahle bedinga umhlawumbi ide ithi iBhayibhile yamkelani loo nto niyinikwayo. Ewe, Abantwana abahle tata. bedinga noba umhlawumbi ninikwa into eningayithandiyo nina, enibona ingangathi yinto eningenokwazi ukuyitya nina, kodwa yamkeleni ngoba niyilungiselelwe lizulu loo nto, okanye ilungiswe ngoxolo loo nto. Abantwana
bahle bedinga into enzama ukuyithetha bana bahle bedinga nokuba umhlambi igo zethu zifuna ukuxatshana kodwa ukhona umuntu omnikiweyo apha ecaleni ozomane ekuthomalalisa apha endleleni bazuyihambe ke indlela bana bahle bedinga uhamba wedwa bana bahle bedinga soze ukwazi ukuhamba ukholo umhlambi bana bahle bedinga engekho umuntu okuthandazisayo apha endleleni soze abe uyikwazi ukuyihamba ncakasana indlela kungekho umuntu ukwazi ukukhuthaza apha endleleni. Bawo, ingangathi uthi umuntu othi unevision okanye unemission abehamba yedwa, lo muntu kumele ukrokrelwa lo muntu, ngoba kusenokwenzeka xa ebona into yokuba le mission yakhe ayihambi kakuhle angajika ingqondo. Kodwa abantu xa bezazi behamba nomnye umuntu apha ecaleni kwakhe uzawumane emkrwecegxeni into yokuba kodwa le into khange siyithunywe yona, le ingangathi uyazenzela. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko abantu bawumnguni abangafuni ukuhambisana nabantu besithi bakhokele abantu, mhlawumbi abo bantu bafuna ukujongwa ngelinye iliso, ngoba kusenokwenzeka into yokuba imandate kaThixo baza kuyiguqula ijonge okanye ijonge iimfuno nezidingo zabo kuphela, ngoba bafune kutshile bona kuphela ngento abathi into kaThixo. Kanti into kaThixo ithi awuhambi wedwa endleleni, ngoba kakade uThixo engoThixo ohambisa umntu yedwa. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi usibonisa nomfuziselo into yokuba apha endleleni awusoze ube wedwa. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ingangathi iveza loo nto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko wena xa ufuna ukuzicebula ebantwini ingangathi awuhambisani noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko into othi yinto oyithunywe nguThixo, mhlawumbi makabekho umntu oza kungqinela into yokuba kakade le nto uyithunyiwe nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokusondela kubantu abafuna ukuzihambela bodwa. uThixo uthuma abantu behamba ngababini ngababini. Bawo, isivuno okunene sikhulu kodwa bona abasebenzi bambalwa. Nkosi yam. Mbongozeni ke ngoko Nkosi yam. umnini ntsimi. Ewe tata. Bawo, soze siyigqibe intsimi engabantu bakaThixo, ngoba umnikazi wesidima mnintsi. Ewe Nkosi yam. Ingxaki okanye umhlambi bantwana bahle bedinga abefundisi okanye abashumayeli okanye loo nto sibabiza ngayo abantu bakaThixo abakwazi ukwenza umsebenzi kaThixo besonzakala bebulawa ziintliziyo. Bantwana bahle bedinga uve kuthiwe ulele akavuki umama okanye utata ubani. Bantwana bahle bedinga ufuna bantwana bahle bedinga ukuhlala entsimini yedwa avune. Bantwana bahle bedinga avune alibali ukuthi bantwana bahle bedinga isivuno okunene sininzi. Bantwana bahle bedinga kufuneka ke simbongoze umnikazi wentsimi. Bantwana bahle bedinga ongeze abasebenzi. Kukho abanye bantwana bahle bedinga abafundisi nabashumayeli abangenahlumelo emveni kwabo. Bantwana bahle bedinga ukuba akekho bantwana bahle bedinga uyema umsebenzi kaThixo. Bantwana bahle bedinga uba akekho umdiboni othile bantwana bahle bedinga igosa elithile ayingeni inkonzo. Bantwana bazawuthini ngoba bantwana bahle bedinga ufuna ibe nguye yedwa ogeresha entsimini, ufuna ibe nguye yedwa osebenza entsimini.
emntwini ukubana akakwazi ukubakho emngcwabeni soze uqhutywe lo mngcwabo. Bangahle bedinga ifamily umhlambi ingaziqhubela lo mngcwabo ngokwayo ngoba ayikho indoda ithile, akekho umama uthile. Bangahle bedinga alibala ukuthi funeka sibongoze umnikazi wesidima. Bangahle bedinga ngoba mninzi umsebenzi. Zikhona indawo ongenawukwazi ukufikelela kuzo, unqena wena ukufikelela kuzo. Bangahle bedinga ngoba umsebenzi okanye isivuno sininzi sidinga abanye abantu. Bangahle bedinga sifuna udinga uzithathela kuwe zonke ezi zinto soze ukwazi ukuziduna uwedwa. Bawo, ingangathi apha eyona nto ibalulekileyo emveni kokuba simbongozile uThixo makazise abanye abantu, thina masambe siyokwenza umsebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, singazihluphi into yokuba ingangathi umsebenzi awenzeki. Thina masambe siyokwenza umsebenzi nokuba ingangathi le nto incinci kangakanani, kodwa ukuba sisebenzela uThixo masambe siyokwenza umsebenzi. Abantu bawumnguni bazihlupha ngokuba inani lecawa lingakanani, kodwa uThixo uthi abantu boxolo bona baza kunamkela. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi abantu besiya kwiindawo zobumnyama kuba befuna abantu ngaphakathi balibele into yokuba umsebenzi kukuba makukhangelwe abantu boxolo. Mhlawumbi abantu boxolo bambalwa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko thina masifumane abo bantu bazongena apha benze umsebenzi ukwenzele intsimi le kukwazi abantu ukuza nesivuno. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi sizixakekisa ngezinto ezingengomsebenzi wethu. Bantwana bahle bakaThixo, abantu balapha bane kuphela, ngoko imnandi idiniwe. Masambe siyocela abanye abantu nokuba abavumelani nale nto esiyithethayo, okuba umsebenzi wenzeke, ubulale yonke into ibiqaliwe nguThixo. Ubona into yokuba ngoku niyinginginya kodwa uThixo akasekho apha. Ngoko bazalwane, ithi loo nto umsebenzi kaThixo nokuba nibangaphi, qhubekani niwenze. Abantu bakaThixo bona niza kubafumana. Bantwana bahle bakaThixo, i-target market, bantwana bahle, ngokwabantu bebhizinesi abayazi ngayo, niza kuyifumana ngendlela enichaza ngayo umsebenzi kaThixo. Abantu bakaThixo bayayazi indlela uThixo athetha ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko thina zasingazimoshi izinto zikaThixo kuba sisithi sifuna ukulandelwa lihlokondima labantu. Lilizwi lenkosi eliviwe bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyelwa ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Tata, Bawo. masinikele tata, masinikele bawo. Bawo, siyacela ke mhlambi umuntu kwindawo ahamba kuyo, Tata. ezirenkini, ezibhasini, nasemalwandle man. Eh. Sikayiwe elwandle kuba kusebusika. Hey tata, asiyazi sikhwakhwalala sisekho. Mhlambi bawo uye kwashushu shem ukhawuleze uye elwandle. Uchaze icawe yabantu abangacawe iyafumaneka ku-YouTube ngentsimbi yesihlanu exesha ke ngulo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa nam. Ukubana ke soyenzile ke lona mhlawumbi ke Thamsanqa ukhona ke lo mntu uthe wangena ke kule channel yethu. Kawusore usubscribe ke kulo. Ewe tata. Ucofe usubscribe. Ayina ke mntu so-subscribe-ile ungamcofa ke ulike kwenzela ukuthi noko izokhula i-content le. Ewe tata. Ungacofa ke no-notification bell kwenzela ukuthi ikukhumbuze icawe yabantu abangacawile xa iqala. Uyishare ku-platform zonke ke ohamba kuzo. Likhona la qhosha lithe lo shareisha uyishare ku-X, Facebook, nezinye ke i-platform ofumaneka kuzo. Tata. Ewe tata, masele ke bawo sivala. Masamkele ke uFefe. Alaba uFefe lenkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke idibuye inkosi izolanda ibandla layo ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba kanguye ecaweni lecawa wena mntu esiyenzele yena. Ukuba ubuyile ecaweni nawe lecawa lesiyenzele wena. Ukuba ke ubukitho kwakunye noba ukuthiva lecawa siyenzele wena. Ukuba useholideyini isikolo usivalile lecawa siyenzele wena. Wonke umuntu ke bazalwane osibukeleyo lecawa besiyenzele yena. Siyabulela kakhulu bazalwane ngokuba nisibukele kwade kwaleli thuba. Siyabulela, masiphinde sidibane kule veki ezayo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Igama lami ke ibinguSihle Bonani, umbhexeshi wale nkqubo. Ndihamba ke nobawo uMngoni, Anele wakaMngoni. Siyaphinda ke sidibane kule veki zayo. Enkosi bazalwane. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithemba ukuthi amanzi asavuliwe wona. Ingalibali ukuthandaza Thixo uthandaza kaYehova yena. Enkosi. Bye bye. Yo. Papa, you, Papa, you, Papa.